Ay, 99. 100 lang, boss. 100 lang, boss. 100 lang, boss. Pila litro? 99? Oh no! Ay! Lo! Ay! Ngaga! 70, 80. Ara! Sara. Balik ka lang 20, be. Biling ko lang nanay, oh. Kakatawa naman. Nagpagasolina ako ng 100. Yung laman ng wallet ko ay 80 pesos lang. Boss, thank you kita.